Miya Tipra Mothani Swrwng Bodol TISF ni very peacefully, non-violence, Roman script bai Kokborokno introduce ma khainai, legal demand no twiwi oro Raj Bhavan obhijan phaikhinwi without any provocation. Chwrai chwrai Sujon songni sakao Rajya Sarkar tai police prashason abo khub samung hamya khaikha, amtwi a samani chwng bongni thani abo a samaya. Nai naimani oro kwbangma je Kokborok sanairok waitham Kokborok Bhasha Commission samjakha. SC Tripura Bhasha Commission, Kumud Kundu Chaudhary Bhasha Commission, last 2004, Pabitra Sarkarno Bhasha Commission phairwi, Bhasha Commission disa romwi Tripura hasteo samung khaimani yagulo bo 5 tarik August 2005 salo Bidhan Sabha o submit khaikha 67.5% Kokborok speaker, borok Roman script Kokborokno naio. Oboni porebo Rajya Sarkar paltokjago, rong paltokjago. Haphano tamoni bagwi hani bwsa Tiprasarokni demand no khaina naiya, aboni kok uanama singcha. Tobe abo saimano tabuk jebebe chini sikrarok, tabuk chini bororok jebebe naikha. Chwng kunu Bangla birodhi ya, kunu Tamil birodhi ya, kunu Devanagari birodhi ya. To kwbangma Chakma Hor tongo, Devanagari tongo, Tamil tongo, tarpore Malayalam tongo. Kintu Tripura hasteo chini oro Roman bai, Ingreji bai, Bangla bai jotono chwng sinijak. Kwtal khai kunu script nanani dorkar kwrwi. Roman script bai hwnkha khe satini, switini joto jagao no easy wngo. Chini Kokborokni je real pronunciation, bo pronunciation rok Roman script bai hwnkhe chao. Banan khaina bo amtwino. Abono bar bar jotono jukti nugwi, jukti maniwi khaima porebo tam bagwi khaiya Tripura hasteni borok uansukna nangkha. Tobe chwng jara tongnairok, chwng kunu somoyo Roman script no bad riwi chwng chini kokno swiglak, swinairok, kobita switung, natok switung, Roman script baino. Ebong ang kha khaio, obo chobani bisingtwino chwng Roman script bai Kokborokno chalu khainani chwng chini chesta tongo. Tabuk swk jora koijon injure wngjak tei sak hamnago koijon kwlaijak sa? Tabuk khobor mamani miya khorokba oro sak hamnago kwlaikha, borokni bisingo baksa bo kiphilwi thangkha. Khoroksa tabuk oro wngkha tongkho, Bisramganj 12 school ni science stream ni chwrai. Oh, Jumi Rani. Bo kisa injured wngkha, ICU bo tongo. Bono kaham khe sori hani basa thung hwnwi chwng tamni bono Isor thani bo duaio. Je dukhu manai rok bo jotono sak kaham khe basa thung hwnwi chwng prayer.